Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 19 tarík Februari 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, e zalem Nazi Mog bagi Arkanot hás gorí Mongdu Busdongor mazé kessú Rohingya ókkol asé de, hítararore lagatar kotlam, zulum ar hás gorí Rohingya maiyafuain ókkolore ottasar gorá ehóno e Nazi Mog bagi gorát roiyé. Goto hoiek din age Mongdur mazé, Mongdur uttore Piyañcong farar mazé e zalem Nazi Mog bagi duizon goliyaré ekkán Rohingyar górot goli uggúa Rohingya boinore bañdiyaré rosi loi ottasar goijjé. E zalem Nazi Mog bagi hín aiccé de Rimmadong Mopparattú. Ar ítara aiyaré ziba Soiyed Alom asé, híbar górot goliyaré híbar femili sáñte e ottasari yián goijjé de. Foila bainde, yar baade dunuzone ek sáñte ottasar ókkol goijjé ar mara dóra zai zulum goijjé. Yar fore e Nazi Mog bagi giyé goi. Hétukkunot Rohingya boin híbaye guzara mari barkule neli giyé goi, hétte biyosor hono húñc nai hén halotot. Yar fore hé farar furan zimmadar asé de híbar górot dhaka aiyaré guzori guzori modot mager. Hén thaimot fúañti e Nazi Mog bagiye maiyafua íbare zulum gorí zaibar cót íbar zamaireyó dóri nigiyé goi. Faror hañsat nizaiyaré beca beci mara dóra goijjé. Yar fore aró domki diyé de, honikkáre zodi hoódde óile mari félaibo, héng hoiyaré dóñk diyé. Yar fore mamala ekki ekki zahér ói giyé goi. Tar foddin arekbar Mog bagir dhái uggúa aái baade ódede fara híyanot zai górot goliyaré mamala ziyán óiye híyan afosor mazé hál gorí félaibolla hotábattára hoiyé, zodi nogoré de óile arek dhilla dóñk diyé. Hétunor mazé maiyafua íbar fotó wagaira, bidiyó wagaira, hotábattára rekod gorí loiyé, ar honó mikká zahér nogoríbolla bóliyaré dóñk diyé. Yar fore tar foddin arekbar Mog bagi ze duizone zulum goijjé, hítararé Mog bagir gáñthir mazé nizaiyaré sirif doccá doccá bari maijjé, hédduror mazé mamala insaf hálas gorí diyé. Rohingya ókkolor insaf hár zagar mazé sirif eddur, hás gorí Arkanot ehón Mongdu Busdongot kessú Rohingya ókkol asé de hítararore e Nazi Mog bagiye endilla halotot zulum gorédde ar endilla halotot raikké de yíano elekar local report Mongdu Daily Newsot leikké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón Bangladecor mazé elekconor baade BNP party búthor mazé jiti kamiyab óiye, ar aste aste gorment elan gorér ar gorment bañdedde héçe 26 foijjonto ministri uzara ókkol ziín fura Bangladecor ministri, héçe bútore foreign minister zibá asé híba, yar age Dhaktor Yunus gormentor thaimor mazé foreign minister accíl de Dhaktor Holilur Rahman, híbaye ehónor BNP gormentor foreign ministri ham yián faiyé, zibá Rohingyar loiyaré bicí koribottú tatallukat asé. Matlab, yar age mustakil Dhaktor Yunus gormente Rohingyalla bóliyaré duniyailla namainda banaiyé de special Dhaktor Holilur Rahman. Yar baade Bangladecor gormentor bicí boro boro mouka ókkolor mazé ham goijjé, héçe military advisor óti ar hás gorí UN or matahate Rohingya ókkololla bóliyaré yíanolla bicí koribottú taallukat asé ar bicí tojrubaiyó asé. Ar Rohingyar siyasi mamalat óti ar Rohingyar hás goríyaré ziyán Arkanor polisi asé, yíanoreyó bicí koribottú buzé de, yíanolla bicí behétor hísafe ehón Bangladecor gormente Rohingyar mamala hál goríbolla bicí behétor uggúa buzóiya ministar mutayin goijjé hén hoi beca bicí Rohingya community óti ar Bangladecor kissú midiyar mazéyó hotá híinoré bicí behétor andazor mazé hoódde asé. Ar fúañti aró bicí tosawur gorédde Rohingyalla bóliyaré zibá mustakil namainda Dhaktor Holilur Rahman accíl, híba ehón UN or matahate óti ar hás gorí Bangladecor foreign minister hísafe mutayin óiye de yíanot Rohingyalla behétorottú behétor ekkán tobdili aní faribóu ar Rohingyar ekkán hálor mutallek polosire bicí dhákottú hál talac gorí faribóu. Ar sirif síyasotor mazé noó, endilla bout kissú cis Rohingyar loiyaré bicí mutaser keribi taallukat asé dé ar raikké dé héndilla yó íbar nozoriya tojoziya ar íbar báfar mazé síyasotor mazé asé dé hén hoiyó bicí bicí mubarek ar bicí bicí kúci óiye dé Rohingya komiuniti híanoré zahér gorér. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Ehón e Nazi Mog bagiye Busidongot kessú Rohingya ókkol asé dé ítararé arekbar hoyekkán pabonti diyé, eçe bútore azan diya maikor mazé, yárbaade mura ferat za. Goto hailla Busidongor thoónor elakat 1 lombor Rekua, 5 lombor Rekua ar 4 lombor Rekua, iínor mazé Mog bagir dhaái uggúa binná sóre aái baade ziín farar manúic ókkol asé, ítararé dhaikké, dhaki baade foila cúrma mana goijjé dé tuáñra mosójid madarasa ókkolor mazé loud spikar maik estemal nogoijjó, azan maikor mazé nodiyó, en hoi. Yárbaade dusára pabonti diyé dé, ehón mura ferar mazé gas bac haçibólla bóliyaré luma zai nofaribá. Yárbaade 3 lomborot ehón Mog bagiye ziín Rohingyar maiyafuain morotfuain ókkolóre Mog bagit golaibólla nam ókkol lor héçe nam ókkol dibólla, fúañti fúañti cámil óibolla, iínor mazé deri nogoríbolla, ar zobordosti zodi gorá foredde óile yiánor mazé kúciye kúciye Mog bagir sáñt dibólla, e corot iín loiyaré mitin íba goijjé dé. Ehón foijjonto mitinor baade hoiyé dé ki, zodi hotá ziínoré hoóiyaré zar nomanedde óile, ítaralla karwai goríbou ar alok gorí zulum goríbou hén hoi fúañti dóñko diyé. Ar ehón foijjonto Busidongor elakat ze Rohingya ókkol asé, e hottó hámani gorí faillé ar e hottó uaicca taga forer endilla halotot e hátkana ziín manúic mura fera zaiyaré kessú tuai tai aní endilla besa kina goríyaré hádde lodde asé dé asé. Eén thaimor mazé ehón mura ferar mazé foijjonto nozaibólla pabonti diyé dé óile ehón asé dé manúic iín keéngorí táibou ar keéngorí basibóu, yián nizoré nize andaza gorí fare hén hoi elakar manúic ókkole beca beci sinta gorédde gorér, ar edda hottú Bangladecót aizabólla bóliyaré endilla lagatar kucíc gorát asé dé yián elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, aijja Bangladecót ar Arkanot bicí dec ókkolor mazé foóila ruza, foóila ruzar eftari hísafe muhajirin Rohingya kemor mazé hás gorí Rohingya bái boináin zetará asé tará Romzan Córifor foóila ruza raikké ar foóila eftari háibou dé háñzoinnar thaimor mazé uggúa endilla meheman aiccé hás gorí Rohingyalla bóliyaré. Zibá Musolmanor uggúa bodda peleyar hísafe duniyair mazé bicí mochhúr, fúañti fúañti Turkiyar raza janab Recep Tayyip Erdogan íbar fuaye uggúa fúañti hás gorí Bangladecót sófor goijjé, fúañti fúañti aijja háñzoinnar eftari muhajirin Rohingya kemor mazé intizam mutabek goijjé. Ar futbol peleyar Mesut Ozil íba uggúa Musolman peleyar zibá Jarmanor foidaic, yárfore Turkiyar necenaliti ar Turkiyar mazé mustakil, zibá Erdogan asé, íbar uggúa febrit peleyar ar nize baze nizor fuar dóilla ador goré dé éçe bútore. Yárfore yó dec duniyair mazé hás goríyaré endilla mochhúr dé Musolmanor uggúa bicí behterín peleyar Jarmanor bicí zaga ókkolor mazé sirif Musolman kalmawala dé yíanolla hásorot goríyaré bicí dóilla duniyair mazé histri ókkol banaiyé dé óiye dé asé. Yárfore yó endilla thaimor mazé muhajirin Rohingya kemot ar foóila ruzar eftari gorón ar aijja nize baze boóñlo kélaiyé, aijja bicí thaim lotiyaré CIC torfóttu zibá Arkanor yad rakíbolla bóliyaré uggúa nemre kéla dito, hé nemre kéla íba muhajirin Rohingya kemot diyé bicí lamba thaim soli baade goto hailla íbar fainal fúrai giyé goi. Aijja eto boro muhajirin Rohingya kemor mazé bicí behterín ekkán mouka hás goríyaré Rohingya ókkole bacponi suke dikké beggúne beggúnor sáñte bacponi guzara óiye, mogor bacponor mazé ziyán goré yían honó uggúa Rohingyaye faile yó bicí hom faiyé. Motolob, gura hale ziyán gura woktór mazé kúci aci lot fa, kúci aci goré, yíanoré bicí hom lot faiyé. Buddí ói mottor noóile dukkót, noóile perecanot, noóile ar dhéilla ar dhéilla haalotor mazé Ruáingga ókkolór bácfana guzara ói zaito goi. Beggúlun gura foida ó mogor gura táti lotiyaré duniyair sinta, perecani, duk iínor mazé baçi zagói. Hétolla kúci hoóde cíciyan Ruáingga koumor bútore bicí hom parecen. Ar endilla woktór mazé ar hodún manúic ó endilla óigiyoi goi de Ruáingga koumor bútore honikka zodi ekkán somaji hamoré beétor goríbolla saádde óile hétunor mazé fotowa doiya hodún niyóli zagói, ar hodún ar dhilla niyóli zagói. Zibáye beétor ham goittó saá, híbar fisáli fori ekkuare híbaré saaf gorí dabai féle, dofon gorí féle. Yíanolla bóliyaré e hoyek parecen manúic híinor dhoore honikka bála ham goittó nosaá mouka faileyó sirif gali gulic goré de noó, ekkuare fisáli fori meçir tole foijjonto dofon gorí féle de hétun foijjonto fisáli táke. Hodún manúic koumor bútore bála ham gorédde hítarar fisóttu. Ar aziya futbol peleyaror dha íba muhajir Ruáingga kemot zaga zaga visit ókkol goijjé, bicí Ruáinggar yut ar gura fuain ókkol, estudent ókkol beca bicí kúci óiye. Ar hítarar intizamolla bóliyaré hás gorí muhajir Ruáingga kemor mazé Ruáinggar samaji siyasi nomaindegi gorédde UCR or torfóttu furafuri anjam diyé de yíano kemor report mutabek zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, bicí dhoóñr perecani loi hás gorí e zalem nazi Mog bagir zulumottú basibólla Busidongor elekattú 57 zon foijjonto Ruáingga maa boináin gura fuain ókkol Bangladecót aibólla bóliyaré nou loiyaré aiyédde éçe nou dhufiyaré nafot doijjat ehón foijjonto doriyar sóror mazé lac ókkol fadde asé. Yárfore hozon baiccé hozon fúrai giyé goi fakka gorí hoi nofaré. Midiyar report mutabek héçe takriban 53 zon foijjonto manúic accíl. Ar kessú kessúr lac ókkol ehón fadde asé, ar kessú endilla zindaiyó doriyar sórot hañsar mazé uiththé de asé. Ar goto háilla 18 tarikor din mamela yián óiye de. Ar dhuffe de nou bot híyan Hamidullah Mazir. Ar ehón foijjonto manúic ín sirif e nazi Mog bagiye hás gorí Bondu Busidongot gorédde zulum ar zobordosti Mog bagit goladde héttu basibólla aiyédde héndilla manúic ókkol de yíano Teknaf Newsot leikké de héttu Mongdu Daily News report goijjé de yíano zana giyé. Fúnoya buzóiya Ruáingga bábinain beggúnoré assalamu alaikum.